Industry Abuja Flavor Big Fizzo kuri we ayibona gute iri kwijaye ikirononekara ego ni Big Fizzo kumesa tusari kigara cyacu atugirire freestyle gato yaguyanje akapera kadogo nayo nibuka wa Fizzo sasa hivi ibirutsi biri Fizzo ego Big Fizzo ashaka kutubwira kuvyerekeye igiteramo cha Lonef nakizo izo nta dina fise idini rya rizotwara umuntu mwijoro niye handitse ko ari idini rizotwara umuntu mwijoro uri guyanje turi kuma feel okay ndagushaka right by my side uri guyanje turi kuma feel okay ndagushaka right by my side I'm okay with you. Bonjour mesdames, messieurs, les fans de Abuja Flavor. This is Abuja Hit TV, the #1 channel of this industry Abuja Flavor. Check inyamakuru cyama kibazana bishashe muvuga muri industry Abuja Flavor. Nkuko twama tubikora, reka tumaze dukengurukira Imana ya muri kumwe natwe. Imisi yose dusubira kandi dukengurira namubwe abakunzi ba Abuja Hit TV. Nkuko mumbona ndi kumwe na Mugani Desire, the bad boy better than them, Dugwe Kabuchungu, Desideratus na mazina menshi guys. Ni menshi novuga kabisa. Afisa amazina menshi cyane kandi murazi ibigize imisi bivugwa. Big Fizzo avuga ko byinshi kandi twamurundi ikindi naco kugira ngo tumukeze ku ndirimbo aheruka gusora kandi mu misi mike ama viewers igeze ko murayazi. Ego Fizzo bikwaje bro? Safi bro. Biraza neza Fizzo? Tunashukuru Mungu. Fizzo unafurahi ile kuliko ni mzee? Amina waga mtu akufurahi kila siku, ni mtu akujipa amani, kujipetea peace ni kufurahia. Ukiona unamko uko salama, afya njema, uko vizuri, ni kufurahi, ni kushukuru Mwenyezi Mungu. Fizzo birabishika ugashavura Fizzo? Ya kubera ikindi muntu nk'abandi birashika nkashavura mugabo nkamenye ukuntu ni controla mu ishavu ryanje. Yego. Mbega Fizzo ariko gushavura ryari? Mukanya. Fizzo ari habayiki. Dakano nyene kabaye mugabo ntivya ka 2 secondes gusa bace bihera. Mbega jyanye iki cyatumye base shavurira cyari ngiki Fizzo yakoze kugira ngo shavurire rihere? Nkuko navuze ndi controller ni amahoro. Ego nkaca mbabarira hajye nyene. Ego ni Fizzo twamurundi tumbazi byinshi rero ikibazo cyambere nyana mbaze ni Fizzo nibihe bibazo utigira wifuza ko abamenyesha makuru bakubaza muze? Bivana n'ibibazo sino dondagura ngo ndabeze bivana nyene n'ibibazo biri negative mugabo ibibazo byose biri positive ibibazo biterekeye côté sensible navyo murankunda mugabo ikibazo cyose cyubaka ikibazo abantu bo bagifitiye ko makenga ushobora kukishura ndashobora kukishura cyane nkavuga niki anye kipasa. Ego ni Big Fizzo reje nshaka kwanza kugukeza ku ndirimbo iheruka gusora muze. Big up sana boss. Asante ndashimira Imana ndashimira n'ukuntu abantu bayakiriye. Surtout ndashima n'abafans ndashima n'aba promoter bariko barayipromotinga ndashimira no muri radio yose bariko barayifuza. Ego ni Big Fizzo uheruka gusora guyanje. Big Fizzo harimo amasanamu tubona asa nayo yafati uri gihe cha Primusic bicuca biduha yuko twimvire ko mbe ho bari yande masanamu Big Fizzo barafashe kera mu ndirimbo ziba zikiri muri stock. Bivana ko iyo ndirimbo tout simplement nashaka ndayifate parties zibiri nkuko nsanzwe mfise n'izindi ndirimbo ndetse iyo ndirimbo gira ifise nk'umwaka muri studio ni nyinshi mfise mugabo nashimiye gufata ama image muri kijya gihe parce que yari mu mwanya mwiza gufata twara professeur turi ruguru turafata ndabani ayandi nzoza kuyamarira hanze mugabo hari n'izindi ndirimbo hari ama image nyene nahora mfata nyene ndabani aya peut-être nzoya insera mu indi clip. Ni nkaziye feedback rero Big Fizzo amaze kuronka kuva asohora guyanje? Nta feedback mbi ndaro. Yego ndaronka ama feedback bivuye ku baririmbyi batandukanye abantu bo hafi abantu bazi nimero zanje za telefone canke abafanzi bashaka guca ku mbuga ziwanje nta feedback mbi mugabo urumva ko umuntu adakundwa na bose hari abantu baca bagira kakandi kabuze ku juste gupinga mugabo ibyo ni intege. Yego tubonanye dukora. Ego ivyo onye nibishobora kumuca intege better than them ni imyaka maze mu muziki nizere yuko yahuye na byinshi byamukubaguye yahuye na byinshi bimushikana ahageze Fizzo ahanye. Fizzo
je novuga yuko kwanza big up sana umuziki aho ugeze Big Fizzo nizere ko urafisemo uruhara rutari ruto ndizera. Je crois, ça fait vraiment très longtemps dutangura tugwana iki turavye aho muziki ugeze ubu naho twavuye en tout cas hariyo difference nini ya cyane gose cyane nko kuri jewe na karorero ndashimira Imana aho ngejeje anye naho navuye atwariyo difference nini cyane sino kwidoga naho myidogo yo yamaho mugabo sino kwidoga nkuko nahora nidoga kera mugabo turashimira Imana aho tugejeje. Ego ni Big Fizzo mubona ko na look yahindutse uko twari tumuzi just ko tumubona no muzi Big Fizzo uramutse byagenze gute ya style ya zamani n'indirimbo yari sonye na novuga muyomba wiwe ngo crazy novuga yuko ari trop sexy warumeze ko nyene Big Fizzo yeah kwirikiriro washibye guhindura look ni shiste guhindura urabona iyo umusani urahindura nyene urahindagurika niwo kwama muri ya style imwe gusa etusa mu gihe ufise umwanya wo guhindura style urahindura bigushobokeye kugira juste kuzana indi image indi couleur tout ça ouais. Ego ni Big Fizzo rero mubona turi kumwe turavugana byinshi ariko jingira ndambaze ni Uncle Crazy bivuga yuko ari mu uncle wimbe bairukana agera na Uncle Crazy ndiko ndacari inyuma gato y'Fizzo sindaza kuvyuba ndacari inyuma gato tuterukana kera deja ari Burayi ça fait au moins plus de 5 ans. Ego muramuvugana na Uncle ego rimwe na rimwe Uncle yakubwiye ko zozajyari mzee ntaravuga umunsi zose deja abana b'Imana ishimwe baragiye baramukurikiye urumva nibaza yuko acafise umwanya wo gupanga abana hariya ikubuzima tusa. Ego ni Big Fizzo rero amaze imyaka itari mike mu muziki wiwacu ni benshi twakoze je nibuka nari mfise imyaka ishika kuri 6 Big Fizzo ndamubona naba kujya gatatu mu bwiza we yabakujya kabiri bo yakunda kwirirwa kujya kabiri kuba Sosokey wakunda kwambara Timberland ya John n'impuzu za Black Jinxie Big Fizzo sizi kwibuka periode. Yes, ndavyibuka. Ego iyo periode voilà ico gihe jana mfise 6 ans ndavyibuka ni Big Fizzo rero benshi basigaye bavuga yuko muri iyo myaka yiwe amaze mu muziki bavuga yuko Big Fizzo we ntacyo arakora. Big Fizzo wavyakira gute ngo ntacyo urashikana na urashikana muziki ngo ntacyo urarongwa mbe iyo myaka yo amaze mu muziki mu mariri iki Ichimariye ni jewe n'umuryango wanje ukizi. Ego Ichimariye umuziki n'abafanzi banje bakizi hama bona bo bavuga naco umuziki uramarira abona ama idea zabo kandi ntushobora kubuza abantu ivyumviro vyavyo waserura ivyo bavuga ariko kuri jewe ndashima kuko iyo atanamu wari warangejeje nari kuca ndabiheba nkakora kandi kazi mugabo pomwa ico umuziki umariye nije ndakizi. Ego ico umuziki umariye Big Fizzo niwe akizi mbega abo bandi basangiye umwuga wo kuririmba bo bakizi peut-être abari proche yiwanje. Ego abari proche yiwanje barazi. Biramaze gushika Big Fizzo akagira ubucuti butari buto burebure novuga burebure n'abaririmbyi novuga bari kumwe muri industry. Deja turi famille ngandi turitse muri Bantu Boy mta ndafise n'abagenzi ega ndafise presque abaririmbyi benshi bose n'abajamu ega turatera inkuru turahura tugasangira tukayishanje ivyumviro ego ni benshi cyane n'abaririmbyi benshi b'abaririmbyi benshi turavugana kenshi ego turanandikirana bakantelefona bakansaba conseil tugaposta ibikorwa vyabo ni benshi. Ego biramaze gushikira muri abo baririmbyi akabantu nk'akantu gacamwe nyene mu haba kutumvikana hawo kutumvikana hakaba nko kutumvikana Big Fizzo akavuga ati ujamani bono ujama sijui ni hivi ujama ninja vyi iyo ni nature ni normal kuko ntazibana zidakomanya amahembe nta muntu adakosha twese turakosha ariko iyo bishise bigakosha ni kumenya nuze ubifata gute muri uwo mwanya canke eske murabandanya no muntu canke se uramukonseya peut-être nimba yoba yagukoshereje ukamamagara ati ejo wambwiye nabi bavuze ibintu bitanezereye cyangwa undi ukavuga ati ntibikwiriye no kubimubwira cyangwa iki mugabo kimwe gusa nuko gusa nibaza yuko uyu muntu akoshereje undi musaba ikigongwe hamwe ubuzima bukabandanya. Fizzo ndakeneye kwanza kumenya ikintu wanje gukora mu gitondo byutse iyo umuntu avyuka akora iki bakora vyinshi bitandukanye wowe ivyuse ukora iki ikintu cya mbere mvyutse nko mu gitondo maza gusenga nanje niko nkora
na wewe ego Fizo kweli ego icya kabiri wambajije kubera umenye voilà icya kabiri nakubwiye icya kabiri cyakabaye n'ubuzima busanzwe uraja muri dushe ugafata dushe ukabrosa ikitusa ukambara ukacuja ku murimo mbega kuva mu gitondo Big Fizzo avyutse yahuye n'abantu batandukanye ndabizi ego turavyumva niko bimeze mbe mo Big Fizzo yoba yahuye nabo nindi muntu bahuye aramutira stress cyavuga ati kabisa umuntu twahuye nta muntu umwe yantaye stress kuko n'umuntu ashaka kuya stress wenyine yaje navuye muri ncanza ngaha ku kazi ego hariho n'abajournaliste benshi baje kumbaza ibibazo bitandukanye ego n'ubundi ku kazi ego Big Fizzo rero vuba ibi bikorwa agiye gukora uze ibikorwa ugiye gusora buze ibikorwa ngiye gusohora ndacayinjoyinga abantu bacayinjoyinga kuyanje yani kuri kimwe wahinduye gushingiye guhindura strategy Big Fizzo turakumenyera mu trap turakumenyera mu afrobeat ubona watuzaniye utuntu twatundinye twa kera tumwe za style nyene ziryoshira tumwe nasubiyeho natanguriye kuri kimwe nashimye gusubira aho watanguriye nashaka guha abantu akanovera abanzi nkitangura ego yashaka guha abantu akanovera abibutse iyo yatanguriye Big Fizzo ariko aratwebera yuko umwana wiwe afise indirimbo novuga Trésor afise indirimbo nga muri Bantu Boy ego afise indirimbo zibiri kuri kino Trésor mutamutwara mu concert Fizzo kuri ndamutwara mu concert ntiharagera araciga ego ariko makuru adushikira nuko Trésor tuzi ko aciye ubwenge mu ishuri kandi tuzi yuko yararonse diplome Fizzo ari muri university kuri kino tuzi yuko muri university muri kaminuza Fizzo natwe twese turiga muri kaminuza twaba dukora umwuga wo kumenyesha amakuru kuri kino basi utomoye opportunité basi yo gusura basi indirimbo imwe kuvuga ngo namwimye opportunité deja indirimbo zirahari kandi umwanya ugeze wo kuzisohoka zizosohoka yego kuvuga ngo namwimye opportunité no mugabo umwanya w'izo ndirimbo gusohoka nturagera yego bisigura ko umunsi wageze w'izo ndirimbo kwizosohoka muzisha muzimure kurira ego nejo ukumva zasohotse ni juste ni decision management izofata ati harageze yuko dusohora indirimbo za Trésor ego Big Fizzo ashobora kutubwira kuvyerekeye igiteramo ca Lonef nakizo kubera iki Fizzo kubera kitazoba twaravyanse ego mwavyanse kubera iki Big Fizzo imvo umuntu atavyumvise bijya bintu byose wo musigurira gute hari communication izosohoka muzobibona ego imvo n'imvano yatumye bitaba ego muzobibona ego niki ngigiteramo basi Bantu Boy igiye gusohora vuba kuko turazi ko Bantu Boy irimwe mu malebo ngaha mu Burundi akomeye cyane kandi akora neza Big Fizzo niki giteramo basi kiri hafi kumbure nk'abafan banyu bari bamaze kwitegurira ico kirori bazuce babona ico kindi bigiye kuba oya pour le moment nta giteramo tuko turategura juste gusa ndafise urugendo nzosimbira ngaho ku babanyi muri Congo ku launching album ku launching video na audio y'umutipe mwita CRP twakoranye indirimbo yiwe yitwa gutega ndayibagiye ndayibagiye indirimbo kumenya yitwa gute nabwiye ko ndayibagiye mwibagiye kandi muri ibyo muzokora n'igiteramo sigiteramo ni launch ya video kuririmba si kwibagira iki uwo muririmba sinamwibagiye navuze izina ryo indirimbo nayo ndayibagiye indirimbo yitwa gute ndayibagiye ariko indirimbo nizere ko iryoshye Big Fizzo yoje nyene muzoyumva nimwe muzovuga abafanzi nibo bazoshisha ati indirimbo iraryoshe n'iryoshe mugabo y'umuririmbi ariko arakora ikintu we avuga agikora azi yuko ico kintu kizokatona agikora yashizemo imbaraga azi yuko mugabo abantu bizovana n'ukuntu abantu bazoyakira industry ya Buja Flavor Big Fizzo kuri we ayibona gute iri kwijaye ikirononekara kubera iki Fizzo kubera wumvise aya maskandale ko araba ikirononekara yononerwa n'abandi yononerwa n'abaririmbyi yononerwa n'abajournaliste yononerwa n'abafana bose Biatari Sara Big Fizzo turakuzi yuko wewe uri muri bamwe b'abaririmbyi bakunzwe kuvugwa novuga nabi warigeze no kuvugwa nabi muri 2000 hari muri 2014 menga 2014 kuri What My Name n'ubu unyasuye kandi kuvuga Fizzo ubwo buzi n'ubu nyene vuba kandi nyene twareba kuva uri kuravugwa ntubashire mu rusange ni bamwe ari umuntu baguhora ubusa kuvuga yuko je natangiye kuririmba ama radio yandi ataraza ni scandal canke twarukuri
ukuri kwari ukuri cyo kenshi bamura ukuri kwanje je ndavuga iyo numva ikintu kimbabaje ndakivuga sindi wa muntu bashaka kuvuga ibyo abantu bashaka kumva no bashaka kuvuga realite bashaka kuvuga ukuri nka kuvuga hari abantu rero badakunda kumva kujya kwa kuri kubabaza ego nicyo gituma rero Big Fizzo kenshi yama avugwa nabi barafise impamvu bamvuga nabi ego bo barafise impamvu je na iyo mpamvu nayo nzi petete ntibakunda kumenya kwa kuri ntibakunda kumviriza kwa kuri mpora mvuga ego ndakeneye kumenya agaciro ka media kuri Big Fizzo narakavuze agaciro ka media kuri Big Fizzo sikuri Big Fizzo gusa ku baririmbye bose ego agaciro ka media ni gupushinga kuko media niyo ikini indirimbo zacu media niyo idakini indirimbo zacu ego nk'umuntu aje umuhanuze Big Fizzo umuntu bamuzaniye umumaraya n'umuyaye wo mutoza ko yorongora nde nta kuntu no mutoza kuko niwe abafise shwayi kuri wewe kubika ndamutoza kuko pa adashaka gukurikirana umuyaye kuko n'uyu muyaye arashaka kumukurikira akamuhindura agahinduka akava muri ubu maraya nk'uko ashaka gukurikirana n'uyu muyaye akamuhindura ubuzima akaba umugore wo mu nzu biwe ubu buyaya akaweba kandi ubu yaya sakazi kabi nibo bafise ubuzima bw'abantu ngaha kuboko so niwe yogira shwaje no mubwira ati uyu urafise ubushobozi bwo kumuhundura mu ruka kazi kiwe kumubara yo kamukuramo kamugira umugore mwiza akaba umugore mwiza n'uyu muyaya urashaka nawe nyene kumuhindura je no mubwira uko hama we agacafata decision yiwe kuko nta muntu nta gishoro cyagora umundi mugeni aya Big rakoze cyane murakoze namwe ego ni Big Fizzo kumeza tusari kigare cyacu atugirire freestyle gato yaguyanje akapera kadogo nayo nibuka wa Fizzo sasa hivi ibiroti biri Fizzo dakika 2 ushisabu aitenda mimi naandikaga nyimbo napiga freestyle nyimbo naandike naweka naingia napiga freestyle kera niyo nakunda kwicara nkaba mvise ikikaye kingano ku mugabo bubiza automatic mu mutwe uzafa kumva beat Fizzo bila kuchanga bisaba muziki wako uri guyanje turi kuma feel okay ndagushaka right by my side uri guyanje turi kuma feel okay ndagushaka right by my side I'm okay with you yes uni better than 10 Big Fizzo Ndugwe Kabuchungu Desideratus Mugani Desire Fizzo nyibutsa mazina Rugamba Rugamba kwereka Rugamba izina jaja urumubaye naho Rugamba aho twarukuye umuziki ntuzi aho twarukuye kugeza n'ubu kandi turarubandanya ego Big Fizzo akajambo gato ku bakunzi ba Buja Hit TV n'abakunzi ba Buja Flavor ba Industry Plus 257 muze mukunda ivy'iwanyu tout simplement mukunda ivy'iwanyu uko maze gukunda ivy'iwanyu n'ivy'abandi bizoza pole pole mugabo ubanze mukunda ivy'iwanyu hama ivyo vy'abandi tuvyihoze sinavuze yuko tuvyihoze ariko ubanze ukunda ivy'iwanyu kuko wikunze n'umugenzi wawe uzomukunda urumva ubanze kwikunda wewe n'umugenzi wawe uzomukunda kuko umaze kwikunda ntuzoshaka ko wigirira ikibi so n'uryo umuntu urya mugenzi wawe nawe nyene uzoca umukunda tubanze dukunda ivy'iwacu nimba bahora bibaza ngo ni guki ngo industry y'Uburundi idatera imbere iki industry y'Uburundi yishwe natwebwe nyene abarundi ntibazorondera umuti ngo iki niki industry yishwe natwebwe nyene abarundi umunsi tuzomenya ko ari cyo tuyisha umunsi tuzorekana n'iyo ngeso n'uwo mutima mubi kutavuza abakanaka ngo kubera mudasangiye rumwe cyangwa kubera ngo mutasangira cyangwa kubera ngo muticarana n'ubu kuramwica ujya umuntu nyene nawe wenyene nk'umwene gihugu nk'umurundi uri kuriyicira wewe nyene ego Big Fizzo arabivuze tuzosubira rero inshallah Imana bikunze Big Fizzo bifuriza amahoro y'Imana amahoro y'Imana we namwe ego kandi Fizzo nta dini afise Fizzo nta dini afise idini rya rizotwara umuntu mwijoro niyo handitse ko hari idini rizotwara umuntu mwijoro ngira no mu Kristo
oya nijyahe dini handitswe yuko ari dini rizotwara umuntu mu ijoro nta na hamwe je nsenga imana kibirengeye yego oh lord gusa bye